Tere kõigile, tere tulemast Tiiu Tara kanalile. Käesolev video on nädala energia. Vaatame, mida toob siis nädal 3.–9. august kõigile meile. Tegemist on kollektiivse lugemisega. Selleks nädalaks on mul valmis pandud siia 7 kaarti. Sa võid neid võtta kui nädalapäevi, aga sa võid siit videost endale siis kaasa noppida sinuga haakuvad olulised sõnumid, mis sa tunned, et sinuga ei haaku. Lase see endast lahti, järelikult on see kellelegi teisele siis mõeldud ning iga nädala energia lõpus on toimumas ka siit selline mäng. Selles mängus saad vastused 3 küsimusele. Milline tähemärk on sinu jaoks selle nädala tähtis, milline nädalapäev on sinu jaoks selle nädala tähtis ja jah või ei küsimustele ka siis vastused saab video all kirjelduses, on olemas ajamärgid, video hüppabki kohe automaatselt siis mängu juurde või lugemise juurde, et sa ei pea ise kuskilt siis hakkama otsima. Ja enne veel, kui ma alustan, ma tahan kõigile teile öelda kogu südames suur aitäh, kui sa oled hakanud Tiiu Tara YouTube'i kanalit jälgima, oled pannud ka videole like'i, kommentaarides mulle märku andnud, kui midagi on hästi täppi läinud, sobinud, meeldinud. Ja suur aitäh ka kõigile, kes on siis külastanud tiiutarot.ee kodulehte ja ka seal videoid vaadanud. Ja kui sa oled selle nädala energia video ära vaadanud, siis ära unusta ka vaadata, mida toob august lugemist siinsamas Tiiu Tarot YouTube'i kanalil. Ja kui sa tahad veel siis kaardivideoid näha, vaadata, siis saad seda teha minu kodulehel tiiutarot.ee. Aga me lähme siis nädala energiate juurde. Müntide 3 tagurpidi, esimene kaart, mis siit tuleb välja, kohtumõistmine õigetspidi, sauade 6 õigetspidi, siis on meil sauade kuninganna tagurpidi, mõõkade kuningas õigetpidi, müntide 7 õigetpidi ja karikate 7 tagurpidi. Siin on oodata päris suurt karjääri alast kordaminekut, suurt tõusu ja edu, eriti kui meil sauade 6 tuleb välja, eriti veel kui tema kõrval ka kohtumõistmine õigetpidi on. Ja mõõkade kuningas ka veel lisab nagu sellist lennukust ja edukust ja kuidagi head strateegiat ja kordamineku energiat veel siia siis juurde. Rohkem ma ütleksin, et need on sellised eesmärgipõhised, karjääripõhised, kuhu ma edasi lähen, vaata sellised energiat siis sellele nädalale, tuhisemist on näha siin palju. Et esimene kaart, müntide 3 tagurpidi, sellel nädalal tuleb ka väga ettevaatlik olla nagu koostööde suhtes, et müntide 3 kaart on nagu käsi peseb kätt või tiimitöö või koostöö, kui see kaart on tagurpidi, siis terve selle nädala vältel tuleb vaadata, et kui sina kedagi aitad või sa kellegi nimel väga palju nagu teed või pingutad, elad kaasa, mõtled kaasa, siis kas see inimene vastab sulle samaga. Väga spetsiifiline sõnum ka neile, kes tahavad nagu mingit äri alustada või äri teha, siis müntide 3 kaart tagurpidi ütleb, et tee üksinda, et tihti me tahame nagu kellegiga koos või sõbraga koos või rahaasjad ka siis nagu kokku panna, aga kui müntide 3 on tagurpidi, siis ei ole kõige soodsam hetkel see lahendus. Tavaliselt selles kaardis tagurpidi see äri hakkab siis selline olema, et sina teed tööd ja tema saab nagu raha selle eest, eks ole, et natukene tuleb see nagu läbi mõelda. Ehk siis nagu müntide 3 on ka nagu selline, et tuleb võib-olla mitu korda seletada asju, tuleb üle rääkida, tuleb küsida 10 korda ühte sama asja, mõnikord tuleb nagu näpuga rohkem järge ajada, sest müntide 3 on muidu väga hea rahakaart ja töökaart ja asi võiks nagu söjuda, aga võib-olla tekivad kommunikatsioonierrorid, inimesed ei kuula, ei saa aru, tegelevad muude asjadega ja siis mõnikord tuleb lihtsalt nagu mitu korda nagu üle teha või üle seletada või et ta on lihtsalt selline kaardikene meil siin tagurpidi, aga tema nagu peamine teema ongi nagu aitamine, abistamine, tiimitöö ja koostöö, et me ehitame midagi müntide 3 üles, ehitame karjääri, ehitame kodu, ehitame enda unistuste elu ja selles kaardis tagurpidi tuleb lihtsalt väga nagu küsida endalt, et kes nagu on valmis nagu aitama sind sellel rajal või panustama ja ka vastupidiselt ka, kas sa küsid abi, et mõnikord me oleme harjunud liiga nagu üksinda olema, isoleerima ennast või kuidagi, ma saan üksinda paremini hakkama. Kõik, mis ei puuduta nagu äri alustamist või äri tegemist, et ikkagi müntide 3 tuleb nagu, et kui on sinu elus on väga toredad ja head inimesed, kes on hästi sinu poolt ja tahavad aidata, ja siis tasub neilt ka seda abi paluda ja osata ka vastu võtta, et see on ka selle kaardi nagu üks suur nagu teema ja tähendus. Väga hea kaart on müntide 3 ka õpinguteks, ka tööskarjääris edasi liikumiseks, aga tõenäoliselt sa pead natukese nagu üksikunt olema või üksinda mõtlema, enda peaga mõtlema, enda ideed, võib-olla inimesed võivad sulle nagu nõu anda,
aga lõppkokkuvõttes selle otsuse peame nagu iseendale siis tegema. Kui meil järgi tuleb kohtumõistmine õiget pidi, eriti sauade kuuega koos, need on selle nädala 2 kõige paremat kaarti, eriti sauade kuus, ma isegi loen teda paremaks siin kui kohtumõistmist. Sauade kuus tähendab täielikku suurt võitu, edukust ja kordaminekut, suurte sammudega edasi arenemist, edasi liikumist. Eriti töös, karjääris sauade kuus on see heureka hetk, jess, tegingi ära, et ma sain uue töökoha, parema palga, ta on niivõrd nagu selline suure kordamineku nagu ennustaja ja sauade kuus õiget pidi tähendab ka seda, et jätka sellega, mis sa teed või plaan A toimib või et ära hakka üle mõtlema, et äkki ma oleks pidanud ikka nii tegema või äkki mingit alternatiivi kaaluma, tegelikult ei ole mõtet, et sauade kuus õiget pidi ongi see, et kõik toimib, plaan on hea, plaan on paigas, mõte on hea, tee tööd ja sa saad edu, eks ole, et sa oled liikumas nagu selles suhtes õiges suunas. Kellel on pooleli mingid vaidlused, taidlused, mingid kohtuvaidlused, varade jagamised, hooldusõigused, igasugused sellised asjad, võib-olla ka konkurents. Sauade kuus on nagu võit, konkurents ka nagu selles mõttes, et kui me kandideerime ühele samale töökohale, kandideerib nagu hästi palju inimesi, siis kellele tuleb sauade kuus õiget pidi, see võidab, et ta ongi nagu peajagu teistest üle. Sauade kuue suur miinus on see, et meie edu teeb inimesi kadedaks, et seda nagu negatiivset ütlemist, norimist, kadedust, võib-olla lihtsalt nagu kuidagi pane ka tähele, eriti kui see müntide kolm on meil siin tagurpidi, et kui sul elus hakkab nagu väga hästi minema, siis kes nagu rõõmustab sinuga kaasa või kes on sinu poolt või kes on nagu, issand, kui tore, et sul nii hästi läks, on ju. Ja siis ka vastupidi ka, et pane tähele, kes ei ole nagu selline, kes hakkab mossitama, kes läheb kadedaks, et sauade kuus on niivõrd suurte ägedate sammudega elus nagu edasi arenev nagu kaart, et need, kes meist nagu maha jäävad või ise nad nagu kuidagi näevad seda olukorda sellisena, et nad on sinust halvemad või jäävad maha või noh, et see on natuke selline vaesusmentaliteet ka, et tegelikult me kõik võiks võita, aga sauade kuus on nagu selline, et kui keegi näeb, et keegi on temast edukam on ju, või et sina oled temast edukam, siis hakkavad ka halvustama, kritiseerima või muutuvad hästi selliseks imelikuks, et nende inimestega ei tasu üldse tegeleda ja veel hullem nagu nende mingisuguse heakskiidu nimel veel enda nagu kuidagi energiat alla tuua, et seda ei ole mõtet teha, et sellega tuleb ka hästi ettevaatlik olla, et me ei hakkaks siin nagu people please ima natukene, nii et vähendama enda saavutusi või et et ma siis ei räägi enda headest asjadest, et just tuleb nagu rääkida, õiged inimesed rõõmustavad meiega koos. Ja see kriitika teema on ka selles kohtumõistmises. Kohtumõistmine on nagu väga suur ja võimas kaart. Kohtumõistmisest tuleb suur muutus, tuleb hingeliselt, tuleb praktiliselt kindlasti ka. Aga see ei tule üleöö. Kohtumõistmine tähendab järgnevat 3 kuud, selline 2-3 kuu pärast või 2-3 kuu jooksul need asjad, mis sa see nädal ja üldse praegu nagu lähitulevikus ka nagu alustad või teed või kuhu rajale sa liigud, kohtumõistmine nagu võimendab nagu 1000-kordselt seda edu, aga see ei tule üleöö. Kohtumõistmine on tibusammud, on edusammud, iga päev natuke midagi teen, pigem nagu selline, ta ei ole aeglane kaart. Ja ta ei ole selline kaart, kus meil on tunne, et kõik venib. Kohtumõistmine on mõnikord, et ma ei julge alustada, sest see tundub liiga suur ja liiga utoopiline, liiga võimas. Tegelikult sellist asja ei ole olemas, et kõike on võimalik saavutada. Kohtumõistmine teab seda, et ta saabki enda nagu unistuste elu. Kohtumõistmises võivad muutuda meie elukoht, meie töökoht, meie suhted, et praktilisi muudatusi on ka palju näha selles kohtumõistmises. Meid on ees ootamas peagi tulev september, et tavaliselt siis inimesed ka väga palju muudatusi enda elus teevad, et kohtumõistmine sobib selle energiaga hästi nagu kokku, et uus mina ja nüüd ma lähen trenni ja nüüd ma olen tubli, vaata, ta ongi natuke nagu selline, et ma tahan muutust, aga ma tahan olla nagu parem. Kohtumõistmine ongi elus mitte ainult samm edasi, aga ka samm ülesse, et ongi selline next level nii-öelda meie elus. Ja jällegi kohtumõistmise, mis on selle kaardi suur miinus, kriitika, halvustamine, kritiseerimine, norimine, kadedus. Ja kõige hullem jällegi, mis me kohtumõistmises teha saame, on siis nagu kuidagi ära ehmuda sellest, pisendada ennast, hakata kõigile meeldima või meele järgi olema, üritada teha nii, et kõik on õnnelikud, siis me oleme ise hästi õnnetud, sest me anname enda õnnetunde kuidagi teistele nagu ära või et teiste nagu heakskiidu nagu nimel on ju. Et ole valmis. Et järgneva paari kuu jooksul on siin tees ootamas suuremad elumuutused. Need tulevad märkamatult.
kohtumõistmises me oleme kuskil teekonnal, aga ega me ise nagu ei näe, et me muutume, aga tegelikult iga päevaga me muutume. Ja see ongi nagu tema tähendus. Ja kui sul on mingi suur unistus elus, palju raha, unistuste töökoht, mingi äge kodu või reis, mis sa tahad teha, ja sa mõtled, see tundub liiga kallis või liiga suur või liiga palju ja pea läheb sassi ja see tundub nagu, et see koht, kus sa praegu oled enda elus ja see unistuste koht, et nad tunduvad nagu, et see on ületamatu vahemaa nagu nende vahel. Ja kohtumõistmine tuleb tavaliselt nendel hetkedel välja, et öelda meile, siin ei ole mitte midagi ületamatut. Ületamatu on see siis, kui sa üritad kõike korraga teha või et sammust 1 sammuni 100 kohe nagu minna. Meil jäävad sinna vahepeale sammud 2 ja 3 ja 4 ja 5 ja vaata, et ta tuletab seda nagu meelde, et pisikaste sammudega ja aga ka nagu distsiplineeritult ja nagu kuidagi ma ikka teen iga päev midagi, ma olen ikka hästi tubli, vaata, et pisikaste sammudega me jõuame tegelikult väga-väga kaugele ja palju kaugemalegi kui siis, kui me üritame 100 asja korraga nagu ära teha, siis me ei jaksa, me oleme väsinud, pettunud, võib-olla me ei ole ise ka valmis selleks, eks ole. Ja kohtumõistmine ka hästi toob meid tagasi siia hetke, et proovi nautida teekonda, et teekond on olulisem tegelikult kui see lõpppeatus on. Ja muidugi on tore saada enda unistust, aga sa elad ka selle nagu teekonna vältel nagu sinna, on ju. Et vaata enda ümber ja naudi seda protsessi ja naudi neid pisikesi muutuseid, mis su elus siis hakkavad pihta ja tea, et kui keegi hakkab inisema, kadetsema, halvasti ütlema, nähvama, mis iganes, või siis lihtsalt teeb mingit ülimoosist nägu, aga sul lihtsalt on mingi sisetunne või midagi nagu kripeldab kellegi suhtes, et see kripeldus ongi väga-väga õige, et sellist negatiivset energiat ei ole mõtet hellitada enda elus ega ka hoida kuskil, et on pigem hea neid piire nagu seada, et nad mõnikord enda nagu negatiivsusega saavad ka takistuseks meie nagu rajal. Aga sul on näha saudakuus õigetpidi, see on üks parimaid kaarte nagu selles suhtes, et ta ületabki kõik takistused ja saudakuut ei hoia mitte miski tagasi. Saudakuus on mina võidan, vaata, et ta ongi ja siis kõik veel plaksutavad ja elavad nagu kaasa ka, et on väga-väga nagu hea märk. Ja siis meil on tulemas saudakuninganna tagurpidi. See ongi see kadeduse uss. Tavaliselt saudakuninganna tagurpidi indikeerib kadedat või armukadedat või meie saavutuste peale kadedat siis inimest. Kuna ümberringi ei ole nagu suhete ega armastuse kaarte, siis see puudutab karjääri, saavutusi, vara, raha või et kui lahedat elu nagu keegi elab enda arvates, on ju. Ja kui hakkab mingisugune nõmetsemine, eks ole, pihta või see kadedus või tead, hea on nagu eemalduda, sest kui me ise hakkame ka veel seletama või selgitama või äkki sa ikka saad aru, et me kõik saame võita, nad ei saa tavaliselt sellest nagu aru. Teine asi, saudakuningannaga on alati hea iluteenus, et saudakuninganna on väga eputav ja väga ilus ja väga lahe kaart. Kui sa oled ammu mõelnud, et sa tahad nagu soengut muuta, trenni minna, uued riided endale osta, tunda ennast nagu kuidagi uue inimesena. Tead, me elame praegu ka lõvide nagu ajal, vaata, meil on päike lõvis. See kõige eputavam tähemärk, mis üldse olla saab. Ja nagu seda ma ütlen väga-väga heas mõttes, et tähelepanu keskpunktis olemine on tegelikult saudakuningannale nagu väga loomuomane, et igale poole, kus sa lähed, sa saad palju tähelepanu, sa oled väga ilus, inimesed vaatavad, kui lahe. Ja mõnikord saudakuninganna tagurpidi tähendab, et kõik teised näevad, et sa oled nagu lahe ja sa teed huvitavaid asju, aga see sära, meie enda sära on tuhmunud meie enda silmis. Et me ise mõtleme, ma olen nii tavaline või et me ka kohtumõistmisega me võime olla väga kritiseerivad ka enda suhtes, enda kehakaalu suhtes, et ma olen nii vana või ma olen liiga pikk või liiga lühike või liiga see, kellele ei meeldi oma juuksed ja kellele ei meeldi oma välimus. Et me oleme hästi nagu enesekriitilised ja mõnikord saudakuninganna tagurpidi ka, et me nagu solvame ise ennast või et oleme ka kohati pahatahtlik nagu enda suhtes. Ja nüüd on hea kaart ja õige aeg nagu kuidagi hästi rahu teha endaga, poputada ennast, hellitada ennast, osta need endale see uus kleit ära või tee endale see uus soeng nagu pähe, et ka hästi nagu kuidagi tunda nagu endaga sellist suurt rahulolu. Ja saudakuninganna veel alternatiivselt. Tagurpidi saudakuninganna tähendab, et sa lased kellelgi enda elus endale pähe istuda. Sa võib olla liiga natukene suss või tallamatt kellegiga suheldes, mingi ülemused või töökaaslased või sõbrad või et me ei julge nagu välja öelda, kui meid midagi häirib. Keegi teeb jälle midagi, mis meil on vastukarva, aga me neelame selle kuidagi alla, ma ikka mõistan ja mul on ikka empaatia ja miks saan aru, et tal oli ka ikka nagu raske lapsepõlv ja sellest tulenevalt ta niimoodi teeb ja bla bla bla. Aga me ei märka, et selle pideva mõistmisega ja kõige selle
negatiivse nagu alla neelamisega, et see koguneb kõik meie sisse ja mis koguneb selles kaardis tagurpidi on viha. Me muutume isegi nagu turtsuvaks ja pingesse lähme ja agressiivseks ja Sauade kuninganna võib olla väga agressiivne kaart, aga tagurpidi see on kõik alla surutud. Ja siis me nagu mõtleme, et miks ma eluga rahul ei ole, miks ma pidevalt närvis olen või stressis. Et see tähendab seda, et me ei ütle välja kellelegi või hoiame enda elus inimesi, kes võib-olla ei kohtle meid hästi või et me ei sea neid piire, me ei oska ei öelda, pidevalt tuleme vastu ja ma ikka aitan kõike, aga võib-olla on ammu aeg aidata iseennast. Et siin Sauade element on rohkem nagu selline egoga seotud ja need tead, see ei ole egoism, kui me seame iseenda enda elus esikohale, see tegelikult ääretult normaalne, niimoodi peakski olema. Hierarhia ongi see, et esikohal ei ole sinu lapsed ega sinu partner ega mingid muud asjad, vaid sina ise ja sinu vajadused ja sinu keha ja sinu hing ja sinu unistused ja sinu soovid siin elus ja sinu heaolu ja emotsioonid ja et nagu tuua iseennast tagasi hästi nagu fookusesse. Mis sul hetkel valesti on, mis sul elust puudu on, mida sa tegelikult tahaksid, kas sa oled ammu saanud lõõgastuda, kas sul on üldse nagu mõnus ja hea olla, et Sauade kuninganna toob meid tagasi nagu sellesse. Sauade kuninganna on tegelikult meie enesekindlus, eneseväärtus, enesearmastus. Kui ta on tagurpidi, siis kõik need 3 latti on kuskil maas, meile tuleb hakata üles tõstma uuesti. Siis me lähme edasi Mõõkade kuningas, õigetpidi. Mõõkade kuningas on väga soodne asjaajamises ja ta on nagu selline lepingute sõlmimine, kedagi teist siin ootab ees nagu töölepingu sõlmimine, mingisugune koduostud või üürimised, lepingute sõlmimised nagu selles mõttes, kohtumõistmine on kolimine, Sauade kuus on uus töö, Mõõkade kuningas ongi see leping, mis me teeme ja paljudel teist ka nagu kooliga seoses, sest müntide 3 ja ka eriti müntide 7 on ka õpingutega, kooliga ja koolitustega, enesearenguga tugevalt nagu seotud ja Mõõkade kuningas tähendab informeeritud otsust, kaine mõistusega tehtud otsust, läbimõeldud otsust, info on sul selge, halba üllatust kuskilt ei tule. Mõnikord me venitame otsustega, sest äkki kuskilt mujalt tuleb veel midagi, kus on rohi palju rohelisem, tegelikult ei ole, sul on juba kõik teada, sul on kõik faktid teada, info teada, nüüd on aeg otsustada, on aeg nii-öelda nagu alla kirjutada asjale, eks ole, et me paneme nagu punkti, kirjutan alla, et nüüd hakkab nii olema. Sa võid Mõõkade kuningaga see nädal ka väga palju nagu saada infot teada olukordades, kus sa tundsid, et sa oled nagu kuidagi kõrvale jäetud, mingi saladused salatsetakse või mingid olukorrad, kus nagu sa ei saanudki lõpuni teada, et miks ta nii käitus või miks see juhtus. Nüüd Mõõkade kuningas õigetpidi tähendab nagu tõde või et tõde tuleb päevavalgele. Ja hea uudis on ka see, et kui meile pakutakse midagi ja me peame sõlmima lepinguid, telefonileping, mingi internetileping, tööleping, ükskõik mis mingid laenulepingud, siis Mõõkade kuningas närib nagu läbi, et mis on kõige soodsam ja kõige parem ja talle nagu valetada ei saa ja teda mõjutada ei saa, moosida ei saa, sest ta saab kohe aru, vaata, kes räägib nagu head juttu ja kes mitte, et ta on väga nagu selline teadlik, et silmad on tal avatud, info on nagu selge. Ta võib olla ka keegi väga hea nõuandja see nädal sinu elus, ta läheb natukene vastuollu selle müntide 3 tagurpidi, kus tuleb rohkem enda peaga nagu mõelda, aga Mõõkade kuningas on nagu ekspert. Näiteks, et kui me hakkame mingit otsust tegema, on see mingi äriline otsus või mingi kodu ehitamine või mis iganes on ju, siis me peaks küsima nagu eksperdi nagu arvamust, mitte lootma nii hullult mingi sõpradele, tuttavatele, mitte siin üritama nagu urgitseda või võib-olla enda ajudega seda välja. Mine kohe kõige targema inimese juurde või osta see teenus või et maksa nagu eksperdile, et las tuleb nagu teadja inimene, ütleb, kuidas asjad on. See teeb selle asja kõik palju edukamaks ja palju lihtsamaks sinu enda nagu jaoks on ju, et Mõõkade kuningas on nagu selline tark pea, aga tema tarkus, vaata, see on kõik väga õige, mis ta sulle räägib, on nagu tõde, et vaata hästi selline aitaja rollis, et selline kolmas neutraalne osapool või võib-olla, kes näeb asja uue pilgu läbi, siis aitabki sul ka nagu selle otsuse panna perspektiivi või otsustada, et mis on siis kõige nagu õigem. Müntide 7, see on seotud siis arenguga ja õpingutega see kaart. Ja tema on selline raske kaart perfektsionistidele, kuna ta räägib nagu vigadest õppimisest. Et näiteks, kui me hakkame täna maalima, esimene maal või võib-olla tuleb selline välja, et sulle ei meeldi. Ja mis me hakkame siis müntide 7 tegema, viskame pintsli kohe nurka ja kõik, ma olen ikka nii andetu ja ma annan kohe alla. Vaata, et see
et see vist ikka ei ole minu jaoks. Ja tegelikult on ja Müntide 7 ka räägib sellest, et tasa ja targu rahulikult iga maaliga sa muutud aina paremaks. Iga sammuga sa muutud aina paremaks. Iga kogemusega sa muutud aina paremaks. Ja tead, isegi need, kes on nagu maailmakuulus maalikunstnik, isegi nemad teevad mingisuguse maali, mis neile ka ei meeldi. Vaata, see kaart võib olla nagu väga, et ta urgitseb enda vigades ja kõik, mis ma kõik valesti tegin. Vaata, aga tegelikult meil tuleb loobuda nagu sellest enesekriitikast, meil tuleb aru saada, et iga olukord ongi ainult nagu õppetund, et järelikult pidigi minema natukene nagu metsa poole, selleks, et me saaksime õppida sellest, et mis ma siis tahan, mis ma ei taha, mis ma järgnevalt teen või ei tee, on ju, et iga kogemus rikastab. Müntide 7 tähendab ka seda, et kui sul on vaja otsustada, valida midagi, see võib olla, et neid variante nagu palju, otsime uut kodu või uut tööd ja Müntide 7 tähendab, et mitu head võimalust tuleb nagu korraga ja mõnikord on need natuke üllatavad kuskil teises piirkonnas või hoopis teine valdkond ja et natuke nagu sellised, et kus see nüüd siis tuli, on ju. Aga need on ka väga nagu asjalikud ja head pakkumised, et Müntide 7 tähendab ka tihti, et raha tuleb mitmest kanalist või põhitöökoha kõrvalt, vaata õpime midagi, avame uue mingisuguse lisa, boonus tuleb, pakkumisi tuleb palju, kui see kaart on õiget pidi, et väga-väga hea, et ainuke miinus Müntide 7 on see, et kas me oleme väga kriitilised enda suhtes, issa ma tegin nii valesti ja miks ma ikka nii ütlesin, vaata sellised on ju, või siis me oleme väga kärsitud, tahan kõike kohe nüüd ja praegu, miks ta juba ei vasta, miks ei tule, nii et aga tegelikult Müntide 7 tuletab meelde, et igal asjal on oma nagu tempo, oma rütm ja iga taim kasvab täpselt nii kaua, kui ta kasvama peab. Et me ei saa niimoodi nagu mõelda, et istutan täna seemned mulda ja homme peab kohe nagu mingisugune suur põõsas väljas olema sealt, on ju, et ikkagi nagu anna aega atra seada, ka iseendale. Ja siis meil on väljas karikate 7 tagurpidi. Karikate 7, Müntide 7 mõlemad tähendavad, et mitu head pakkumist, mitu head võimalust tuleb korraga. Karikate 7 siis tähendab, aga ma ju tahan need kõik ära teha, aga sa ei saa käia nagu 7 töökohal või et 7 koolis korraga või et võib-olla saab olla 7 inimesega suhtes, on ju. Aga karikate 7, siis on vaja hakata nagu kitsendama ja prioriteete panema paika ja ta aitabki meil nagu välja mõelda, mis on edasine plaan, eriti kui Sauade kuus ja Mõõkade kuningas. Karikate 7, need on nagu sellised, et kaardid, kus meil tekib see kindel rada, kindel visioon, kindel plaan. Mina hakkan enda elu nüüd niimoodi elama, sellist asja ma nüüd tahan elus teha ja see on hea energia, vaata neile, kes on tundnud hästi suurt segadust lähiminevikus, vaata kuhu kooli ma lähen ja mis ma siis õpin ja kes ma üldse olen ja mis tööd ma tahan teha ja võib-olla sul on olnud tunne, et mitte miski ei huvita sind või et kõik tundub nii igav või mõttetu või miski ei pane nagu silma särama, siis me nagu venime nende otsustega ja sulle on nagu positiivne sõnum see, et selle nädala jooksul tekib nagu see selgus, klaarsus, otsus, lähme edasi, plaan paigas ja nüüd hakkab nii olema, et selline hästi nagu mõnus, selline mõnus, tark, teadlik, aga ka koheselt tegutsev ja edasiliikuv energia. Et väga hea. Vot niimoodi, vaatame ka tähemärgid siis selleks nädalaks üle, meil on laua peal siis Sauade kuninganna on siis kõik naissoost tulemärgid, jäärlõv jambur ja Mõõkade kuningas on kõik meessoost õhumärgid, kaksikud, kaalud ja veevala ja need tähemärgid võivad sinu elus selle nädalal siis suurt rolli mängida. See siis oli meie nädal, kui see lugemine sulle meeldis, sa tahad rohkem videoid lugemisi vaadata, siis saad seda teha minu kodulehel tiiutarot.ee. Meie lähme aga siit nüüd edasi mängu juurde. Tere tulemast tagasi, mängime mängu. Selles mängus saad siis vastused 3 küsimusele, milline tähemärk on sinu jaoks sellel nädalal tähtis, milline nädalapäev on sinu jaoks sellel nädalal tähtis ja jah või ei küsimustele ka siis vastused saab. Ja mäng siis käib niimoodi, et valid siin laual olevast 7 kivikesest välja ühe või siis ka mitu, mina segan need kõik ära, lasen nendel siia langeda, iga kivi annab vastuse kõigile 3 küsimusele. Kividest on meil see nädal valida roheline kivikene, musta-valge laiguline kivikene, pruun kivikene, kollane kivikene, selline särav sinine kivikene, kuldne sakiline kivikene ja roosa kivikene. Kui sul läheb rohkem aega valiku sooritamisega, soovitan panna video pausile, saad rahulikult ära otsustada ja edasi vaadata. Mina hakkan nüüd neid kive segama ja vaatame, mis on vastused teie küsimustele.
Okei, alustame siit. Roheline kivi, tähemärgid lõvi, neitsi. Nädalapäev on meil kolmapäev ja vastus on ei ja võib-olla vahel. Mustavalge laiguline kivi, tähemärk lõvi, nädalapäev, kolmapäev, vastus on ei ja võib-olla vahel. Täpselt. Särav sinine kivikene, tähemärk kalad, nädalapäev, pühapäev, vastus on võib-olla. Ja pruun kivikene, tähemärk kalad, nädalapäev, pühapäev, vastus võib-olla. Kuldne sakiline kivi, tähemärk kaksikud, nädalapäev, esmaspäev, teisipäev, vastus on vali uus suund või keskendu millelegi muule. Kollane kivikene, tähemärgi kaksikud ja vähk, nädalapäev, teisipäev ja vastus on ei ja vali uus suund vahel. Ja roosa kivikene, tähemärk vähk, nädalapäev, teisipäev ja vastus on ka siin ei ja vali uus suund vahel. Vot niimoodi, kalliksed armsakesed, see siis oli teie nädal. Ma loodan, et tuleb hästi vinge, tore, mõnus, imeline, vahva, üliäge nädal. Ma loodan, et kõik teie soovid ja unistused täituvad. Suur aitäh sulle seda videot vaatamast, kuulamast ja kohtume sinuga juba järgmises videos. Tšau!